Hvað fór úrskeiðis helst í kvöld? Það er svona ýmislegt sem við getum alveg gert betur sko. Það er alveg pottþétt. Við vorum svona í fyrri hálfleik full mörg færi sem við nýttum ekki. Og vorum svona, fannst mér alveg heilt yfir að standa ágætis vörn. Þetta vorum við að fá þær sko í miklar árásir. Þetta eru Súna, Jana og Marja eru góðar maður og mann og við svona vorum að lenda í smá vandræðum með þær, en samt heilt yfir þá vorum við að loka ágætlega á þær. Vorum samt einhvern veginn í brasi meira minna allan sóknarleikjum, bæði fyrri og seinni hálfleik. Það er eitthvað sem við þurfum að skoða og læra af. Við fókuseruðum meira minna á varnarleikinn þessa 2 daga sem við höfðum og ég hafði minna áhyggjur af sóknarleikum. Já, en það er sóknarleikum sem verður samt að falli. Já, það er bara svolítið þannig og það er eitthvað sem við þurfum að skoða. Við erum ekki að fá mörk utan af velli og við erum ekki að vinna þessa bardaga. Við eigum að vera og við erum með mjög öfluga leikmenn maður og mann en þær voru með okkur í dag og við þurfum einhvern veginn að skoða það hvernig við getum hjálpað við þjálfarateymið, hvernig við getum hjálpað þeim betur með sóknarleikina á sunnudaginn. Það var nú oft á tíðum verið að spila sig í færi en svona nýtingin var ekki góð, ég vil bara skipta þetta skil sem menn hitt ekki markið. Já, það er alveg rétt hjá þér og sérstaklega í fyrri hálfleik voru þetta ómörg færi og eitthvað sem við þurfum að skoða af hverju. Þetta er svona setur strik í reikningin í undankeppni að tapa strax á heimavelli? Það gerir það klárlega en við verðum kannski líka bara að skoða stöðun eins og hún er. Við erum hérna að móta nýtt lið og erum að spila bara við vel rútíner að færast lið sem við búin að vera saman lengi með hörku leikmenn og við þurfum að taka tillit til þess en það þýðir ekkert að nota það sem einhver afsökun. Við þurfum bara að læra hratt og læra vel og gera betur. Það er náttúrulega bara utanferð núna framundan til Portugal og það er í hörkuleik sem verður meintalega erfitt að fara í eftir svona tap? Já, við erum að fara hörkuleik, það er rétt hjá þér, en við verðum bara, við getum ekki dvalið of lengi við þennan leik, við þurfum bara að gera hann upp strax á morgun og fara svo að fókusera á Portugal sem er með hörkulið og það verður bara að vera þannig að við rífum okkur upp og við gerum það.